Bon nochi, bon nochi. Dios bendiciona cada un di mi rumannan cu ta bay wak nos awe nochi, cu ta bay scucha nos awe nochi. Con bay? Saluda e rumannan. Hallo, bon nochi, bendicion. Bendicion. Awe nochi nos ta bin cu un tema intercede. Amen. Amen. Ruman Silvio por trece un versiculo pa Gloria a nos. Dios. E palabra ta intercede. Kico ta intercede? Intercedé ta haciendo oracion pa un familiar, pa un bisiña, yu. Bo ta intercedé, intermediá pa un cambio cu himí, cu yoramento, pasobra den ultimo tempo Jesus ta na caminda. Nos tin cu intercedé, ora. P'e almanan bin na Cristo. Amen. Mi ta bai lesa Isaías 53, 12. P'esei lo mi dun'é un porcion huntu cu e poderosonan i e lo parti boton, e botin cu e fuentenan. Pasobra el a derama di su bida te na morto i a wordo contá huntu cu e transgresornan, i e mes a karga e piká di hopi hende i a intersedé pa e transgresornan. Ke mende kinan nos tin ku intersedé, sklama, Señor, ami, Señor, den nòmber di ami no por, pero abo si por. Mira Pedro, Señor, kambi'é, Señor, e di adikshon di droga, Señor, e di adikshon di alkohòl, Señor, pero Tata Santu, Spiritu Santu, abo kambi'é. Ke mende nos tin ku intersedé, ora, yora pa ku e almanan. Amen. Buenas noches, Dios le bendiga a todos en el nombre de Jesús. Dice la palabra de Dios en San Juan 15, 7, capítulo 7, versículo, versículo 15, capítulo 7. Si permanecen en mí y en mi palabra permanecen a vosotros, pedís y todo lo que queréis les será hecho. Nuestra eficacia en la intercesión se manifiesta a medida que aprendamos a caminar siguiendo la, la pisada de nuestro del Maestro. La vida de Jesús fue una vida entregada a los demás y la vida de un verdadero intercesor debe carecerse por sí mismo. El corazón de un intercedor debe estar libre de toda ambición personal y de todo egoísmo. La vida de un intercedor debe ser una vida gobernada por el Espíritu Santo. Eh, investigando en, en, la Biblia, eh, profundamente me, me agradó mucho esto, porque hay cantidad, cantidad sobre este tema. Interceder, interceder por los demás, interceder porque la, la oración llega. Cuando tú intercedes con, con fervor, con amor, con llanto, para que esa persona, si está enferma, se sane, en realidad es un hecho. Dios escucha oración, como dice la alabanza. Dios escucha oración, porque cuando nosotros intercedemos por, por alguien, eh, Dios, Dios escucha y, y puede mirar, porque Él mira todo y escucha todo. Entonces, Él puede ver en nosotros, como Él vive dentro de nuestro corazón también, Él puede ver y sentir que nosotros amamos a nuestros semejantes. Y no hay cosa más linda que interceder por un enfermo y que la persona diga, estoy sana. Amen. Intercede ta ora bo ta manera ruman ta bisa bo ta para den e brecha pa otro persona. Ora ta malo, ora mester un ayudo spiritual, bo ta intercede hasta pa bo yunan. Ora bo ke wak nan bin na Cristo, bo ta intercede pa bo mama si e no bin na Cristo pa bin na Cristo. Bo ta intercede pa bo trabou si e ta pasando den un situacion dificil. Bo ta intercede pa bo hefe pa e arepenti, conberti. Bo ta intercede pa bo coleganan tambe pa nan tambe por bin na Cristo, pa nan bin arrepentimiento. Bo ta intercede pa e presonan, pa Señor warda nan den kiesnan cu no tin e palabra. Bo ta intercede pa nan tambe. Bo ta intercede pa esnan malo. Bo ta intercede pa e drogadictonan. E ta como si fuera bo ta parando einan y pidiendo Dios pa nan. Amen. Amen. Ruman Silvio? Anto na Romano ocho, bintiseis, bintisiete ta bisa, I di mesun manera e Spiritu tambe ta bin na yudansa di nos debilidat. Pasobra nos no sa kon pa hasi orashon manera mester, ma e Spiritu mes ta intersedé pa nos ku e kehamentu ku no por wòrdu ekspresá, i esun ku ta skruniá e kurasonnan konosé e mente di e Spiritu, pasobra e ta intersedé pa e santunan konforme e boluntat di Dios. Ke men di ora nos ta ora, intersedé, nos ta intersedé konforme e boluntat di Dios. I ta nesesario, sí, esun ku por ora den lenga por ora den lenga tambe, intercedé den lenga. Amen. Ke men di pero intercedé mes, bo ta intercedé pa bo tin un amiga, e den mundo bosnan ta trep hunto, awor bin na Cristo, bo ta kòrda riba dje. Bo ta bisa, no, dor ku bo a kambia bo bida, bo bisa no, bo ta intercedé pa e alma tambe bin na Hesus. Bo a komprendé? Bo ta intercedé pa su famia, pa su famia, pasobra bo konosé Kon close bo sta ku otro i bisa no, si Hesus a hasié pa bo, Hesus ta hasié p'e tambe. Pero nos tin ku para intersedé, tuma un tempu, yora, sklama na Dios. Mene Jeremias tin tres ta bisa, sklama na mi. I nos tin ku sklama na Señor. I ora nos sklama na dje i kere mi, e ta kontestá orashon, e ta kontestá. Pasobra dikon? El a siña nos den e Palabra ku nos tin ku ora, nos tin ku intersedé pa esunnan ku ta pèrdí, nos tin ku intersedé esunnan ku nan tin depreshon, ku nan ke sa ku no tin salida, pero ku Hesus, ora nos intersedé, nos ta wak e gloria di Dios pasobra Hesus ta e kontesta i Señor ta kontestá nos orashonnan. Amén. Amén. Un intercedor es aquel que no solamente ora por los demás, sino que también es aquel que siente compasión y amor por quien intercede. Porque, por ejemplo, si, si yo voy a interceder por alguien, por ejemplo, hoy, hoy mi vecina eh, no pudo ir a trabajar. Eh, le dio la gripe, dolor en el cuerpo, fiebre y de todo. Lógico que todos estamos espantados con lo que está pasando. Entonces, pues, ella piensa, en su, ella piensa que lo más seguro tiene el virus, pero quizá no es el virus, quizá es una simple gripe. Pero según ella, que otra persona tenía esa gripe y que por eso ella, estaba, ella está así. Yo le dije, en el nombre de Jesús, esa gripe, esa gripe, eh, fiebre, lo que sea, se va en el nombre de Jesús y créelo. Y ya, y se va a ir. Bueno, antes de, eso fue en la tarde, en la mañana, en la mediodía. antes de venir para acá, ella me dejó un mensaje que ya no tiene fiebre y que ya no le duele el cuerpo. Entonces, eso significa que Dios mira, siente, escucha, lo ve todo. Entonces, para mí eso es una felicidad. Yo me siento feliz. Claro, claro está que le hice un té, no fue así nada más tampoco. Le dije, tómese dos paracetamol y un té, porque tampoco yo te voy a decir, Dios te bendiga y, ajá. le hice su tececito con su dos paracetamol para que, ¿verdad? Bueno, y gloria a Dios. Y para mí es una felicidad. Entonces debemos interceder siempre por los demás. Porque Dios, Dios ves que no tenemos, no tiene que ser familia tuya para tú interceder por alguien. Una vecina, una comadre o un desconocido que esté en el hospital que te digan. En el Facebook que tú veas, ora por. Hay gente que le, le da para arriba o le da para abajo, pero no le importa. Yo si me topo con eso, yo no sé quiénes son, yo no lo conozco. Pero ¿qué me cuesta a mí decir en el nombre de Cristo Jesús será sanado? Cualquier lo que se, lo que el Espíritu de Dios me mande en ese momento. No se me quita nada. No. Entonces, el Espíritu Santo de Dios es a través de nosotros el que intercede. Nosotros somos un instrumento de Dios para Cuando Él no habla, entonces nosotros, sea poner mano o sea declarar con la boca que la persona está sana en el nombre de Cristo Jesús. Amén. Ami tin Efesionan 6, 18 ta bisa, Orando en todo tiempo con toda oración y súplica en el Espíritu, y velando en ello con toda perseverancia y súplica por todos los santos. E ta casi mescos cu locual Silvia duna den Romanonan. Anto, e ta conoci cu e, e intercede ta casi mescos cu oracion. Pero oracion nos ta haci necesidadnan, pero intercede nos ta bay echt prof, mas profundo, specificamente pa locual e necesidad echt pa e manera e persona of e situacion. Ke ta den alcohol, pasobra ña ranca e Saca, alcohol. saque cu raiz cu E tur. droga, saque. En nombre de E prostitucion, Saque. saque. Amén. E maldicion generacional, Tambe, saque. saque. Dus e ta e e intercede ta mas profundo cu oracion. Nan ta sigui otro si, no? Nan ta sigui otro. E e intercession e ta cu bo kier, bo kier, bo kier, cu bo kier wak un cambio, Señor haci cambio. De ke men di pa todo por todo bo no ta keda satisfecho tanten cu bo no wak locual cu bo a ora, Señor a contesta. Bo ta hasta lanta. Pasobra e intercession ta hasta inquieta bo. Si. E ta inquieta bo cu bo ta lanta marduga. Marduga si. E bo ta bai den e presencia di Dios. Yora, E bo ta yora, sclama. intercede pa e situacion cu bo tin. Ke men, rumannan, si bo tin un situacion, bo tin un yu, un familiar, intercede p'e. Si bo tin cu lanta, si Spiritu Santo lanta bo marduga, lanta. Si, ta lanta bo marduga, Ta lanta. lanta bo. Ami a pidi e cuminsa lanta mi, ta lanta mi. Ami tambe ta Ami ta lanta mi lanta. normal. Amén. Mi ta bai baño, mi ta kai riba e cama, despues mi ta pone soño a bai. Mi di, oh Señor, danki. Ba lanta mi, awor nos dos ta papia Amén. cu otro. Así es. Anto nos ta cuminsa haci oracion, ke men. E intercesion ta inquieta bo asina hopi cu bo ta lanta for e soño y bo ta keda, bo ta cuminsa einan intercede. Mi ta bisa keda einan te ora bo wak e E cambio. locual bo kier wak Amen. sucedi. Bo ta Parie hende, parie pa Señor, parie pa Jesus. Amen. Hebreos 7, 25, P'esei tambe e por salba pa P'esei tambe e por salba pa semper esnan ku ta hala serka Dios pa medio di dje, komo ku semper e ta biba pa intersedé pa nan. Ke mende nos tambe mester ta bibando pa intersedé pa hendenan ku nos. Ke mende bo bisa ora, nos tin ña amiga, ña amistatnan. E temponan den mundu nos ta buska nan, bai trep ku nan. Awor nos tin ku skibi nan nomber den un schrift pa bai bishita nan tambe. Amen. Pa intercede pa nan, pa bisa nan di e palabra. Pasobra kere mi, ora nos intercede, nos ta nos contesta. Na Juan dieskuater, diestres e palabra ta bisa, I tur loke boso pidi den mi nomber, esei lo mi hasi pa e Tata wordo glorifica den e Yu. I si boso pidi algo den mi nomber, lo mi hasié. Akina e ta bisando ku ora nos intersedé, e ta hasié isnahera, e ta hasié fara. Ke mende nos no ta intersedé en bano. No. Nos ta intersedé, e ta kontestá. Pasobra akina el a bisa bon kla, mi ta bolbe ripití, I tur loke boso pidi den mi nòmber, pasobra tur, den tur lokual ku nos ora, nos ora, Señor, Señor, den nòmber di Cristo Hesus. Mira Petra, Señor, abo conoce su corazon, abo conoce su mente, abo conoce su deseonan, abo sa su debilidad, Señor, pero Spiritu Santo di Dios, abo so por hacer. Y nos tin cu kere, pasobra kende ta bisa, Y tur loke boso pidi den mi nomber, esey lo mi hacié pa e Tata worde glorifica den Yu. Si boso pidi algo den mi nomber, lo mi hacié. Ke men di si e bisa, e ta hacié, e ta hacié, radientenan, e ta hacié, ruman den Cristo. Solamente nos tin ku sigui intersedé i e ta wòrdu glorifiká. Pasobra tur lokual ku nos hasi, kaminda e ta risibí tur onor i gloria. So el a saka nos di skuridat, trese nos den lus, pa nos tambe bin den lus, bai i intersedé i ora pa nan i trese nan bèk pa Kristu. Amen. Amén. Interceder. debe sumergirse en lo interés de la necesidad de los demás. Si la persona está sufriendo una angustia, un dolor, y nosotros nos paramos en la brecha por esa persona y, y le, y le hablamos y le decimos, mira, en caso de que no sea cristiano, ¿no? Dios te va a sanar en el nombre de Jesús. Ten fe y pídele al Señor que Dios te va a curar. Y uno le hace una oración, el Señor se siente, la persona se siente bien, porque el Señor va a obrar al ver que la persona que está intercediendo tiene amor, porque es lo que dice aquí. El intercesor debe sumergirse en los intereses y necesidades, sufrimiento de los demás. Debe en lo posible ponerse en el lugar de aquello porque, por, por, por lo que intercede. O sea, me pongo en su lugar de la persona. Y, y el Señor nunca, jamás deja a la persona abandonada. Le da su sanidad a través del intercesor. Porque cuando uno se levanta de madrugada a interceder por alguien que está enfermo en el hospital o es que esté, que lo mandaron a Colombia o a Holanda y nosotros oramos y ayunamos por esa persona. Tengo testimonio que la oración y el ayuno, la persona es posible que quizá iba a morir, pero solamente por intercesión y por las oraciones y por, por todas esas cosas que uno hace por la, por la demás persona, la persona ¡pra! se sanó. Y tú sabes qué alegría tan, qué alegría para, para uno que, que lo hace. Porque no tienen que ser miles de personas, claro, mientras sean más personas, más. Porque la palabra de Dios dice que donde hay más de dos personas, ahí está Él. Entonces, cuando hay, vamos a poner 30, 40 personas orando por una sola persona, es una bendición que, que Dios le dice a los ángeles, "Shh", para Él escuchar. Porque ahí hay alabanza, ahí hay lágrimas, ahí hay dolor, ahí hay la angustia, ahí hay, hay una, hay una desesperación por alguien que estamos luchando para que esa persona no se vaya a morir. Amén. Y así pasa. Recientemente pasó hace poco eso. Amén. Amén. Tambe ora nos ta intercede, nos bendicionnan tambe ta na caminda. Claro cu si. Cu bo no ta intercede en vano, bo ta intercede, pasobra cu ta bisa aki na Job 42, 10. Y quitó Jehová la aflicción de Job cuando él hubo orado por sus amigos y aumentó al doble todas las cosas que habían sido de Job. Cu Amén. ora bo ta intercede pa un persona, e no ta bay en vano. Bo ta haya bo bendicion. Anto aki nan dobbel. Cu ben, lo cual bo ta, ah, bo ta pidiendo, Señor. Ora bo ta intercede pa otro persona. E bendicion y awor, ta awor contesta y dobbel mas di lo cual bo ta pidiendo. Ken si bo ta pidiendo Amén. pa un yu, ta bin yu, nieto, casa, tur hende ta bin un solo biaha. Ah. Pasobra nos ta intercede orando, pagando un prijs. Anto Señor ta mira esey, e ta mira nos corazon, cu nos ta ser sincero di corazon. Correcto. Anto ena e ta bisa busca prome e reino di Dios y su husticia y locual cu tin cu e ta añadi. Amén. Pero nos tin cu intercede, pone nos mes den lugar di e persona. Amén. Mene ora mi core mi ta wak e adicto mi bisa Señor abo por cambia nan, ta abo so por cambia nan Señor, ami no por, pero abo si por cambia nan. Pasobra nan ta wak nan, nan kier, pero nos tin cu intercede, sclama pa Señor trece nan na su pia. Amén. Pasobra nan kier un cambio. E ta necesario pa nos intercede pa nan, p'esey Señor a yama nos tambe, no? Se ta Esei la parti saca di nos. nos trabou tambe. Claro. Pa bay y predica evangelio, pero tambe nos tin cu intercede Pa nan. pa nan. Nan tambe mester di Señor. Claro. Jesus Estoy interesando un buki caminda cu hopi biaha nan ta bay ifo y nan ta inverti millones den otro co, pero buscando di kier tin un conexion cu lo sobrenatural, cu Dios. Nan ta buscando esey, pero door cu tin ora nan ta un tiki. sordo, nan tin kabes duro ora bo hiba e palabra, anto nan no ke tende. Nan ta preferí gasta miyones den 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 otro kosnan, pero al final tòg nos tin ku keda intersedé pasobra nos ta wak e gloria di Dios ora nan bin. Semper ora un hende ta buskando algu ei-fo ta pasobra e kier un konekshon ku Dios. Anto e ta bai andor. E tin bashí. Anto nos tin kuminsá intersedé pa nan, pa Señor trese nan, pa nan yena nan bashí. Pasobra e úniko hende ku por ta yena bo bashí ta Dios, ta Cristo Hesus. Sí nos ta pasa den aflikshon, sí nos ta pasa den hopi ko, pero tòg nos ta keda ku e yenura di e Spiritu Santu. Nos ta keda ku e yenura di e presensia di Dios, pasobra nos ta pasa den dje huntu kuné. Amèn. Amèn. Isaías 59, 16. E palabra ta bisa, y el a mira cu no tabatin ningun hende, y a keda asombrá cu no tabatin ningun hende pa intercedé. Anto su mes a bras'é Mira, Isaías 59, 16. El a mira ku no tabatin ningun hende, i a keda asombrá ku no tabatin ningun hende pa intersedé. Anto su mes brasa a trese salbashon p'e, i su hustisia a sostené. Ke men di su kurason. Bo komprendé mi? Su kurason. E brasa. Un brasa ta significa hopi. Un brasa. Un brasa, mas ku un brasa. Abi na trabou. Un brasa. Mi ta hasi asina aki ku nan. Anto esei so yama kambia nan. Ja. Ke mi esun ka bin ku mal beis, mi ta bai, mi ta duna un brasa, of mi ta gana kishike, of mi ta djis keda wak, keda keda wak, mi toka e kara, mi ta, ke paso? Asina? Se pasó ora. Ya el a cambia. Una sonrisa. Un smile. Una tin ora ni smile pasobra tin ora nan ta asina rabiá, asina stresá pa su manager. Pero un brasa, un sunchi ku mi ta manda nan, ya nan a bin bo sa kiko, nan ta bin desogá nan mes. Sí, esei cambia, no? Esei ta cambia hende. Anto su mes un brasa a trese salbashon p'e i su hustisia. Pasobra ora bo brasa un hende bo no sa kon kargá e ta, kon rabiá e ta, kiko lo a pasa den, anto bo ta kohe, bo ta bras'é. Bo ta bras'é, bo ta bis'é, Bai dilanti, bo por, bo por. Si bo, anto si bo sa, si bo konosé, si bo sa su situashon, bo ta papia kuné, bo ta bras'é, bo ta ora p'e einan nan mes. Brasa ta hasi hopi Tin un ta kambio. asesina aki ku mi. Pero mami. Pakiko bo sa e e semper mi a dun'é e palabra i semper e ta kontento ku ta bisa mi. Ke men e ta algo hopi importante tambe pa bo tin ku duna hendenan e amor no. Paso kere mi ku e ta e ta duna su resultado. Claro, p'esei nos tin ku sigui intercedé. Interceder, sí. Eh, personalmente yo te puedo decir, como he trabajado como enfermera, fui enfermera, pero eh, no, no conseguí todo lo, el diploma y toda esa cosa, pero sí lo, sí lo hice por años. Y es muy bonito la enfermería. Es hermosa porque tú llegas a cuidar a una persona y cuando llega a cuidar a esa persona, esa persona si tiene unos 70, 80, puede ser hasta 65 años, que es más joven. Esa persona desea hablar. Esa persona desea eh, que le den un cariño, que la peinen, que le digan palabras bonitas, que le hagan un cuento, que lo que sea. Entonces, ¿qué, te, qué pasa con esas cosas? Que hay tantas cosas que la gente no se da cuenta, que el cariño a la gente grande, ya después que una gente cumple después de 65 años para allá, ya la persona comienza a ser ya no, no, eh, como niño, dicen, dicen por ahí. Esas personas quieren que le escuchen. ¿Qué pasa con los hijos? Y, de lo que estoy hablando, eh, tengo la certeza de eso porque lo viví en varios lugares. Esas personas tienen deseo de que la abracen y tiene 10 hijos. Esa persona tiene deseo de hablar y que le escuchen y nadie le escucha. Esa persona quiere que la lleven al parque, por lo menos al parque, a un parque, a la playa. No porque se van a bañar, no. Ellos quieren ver más gente, ellos quieren divertir su vista, ellos quieren sentirse bien. Pero qué tristeza que, que nadie lo hace. No, pues tiene antes que está abandonado, ¿no? Y también en Cuidos tuve la oportunidad en un tiempo de estar yendo al lugar de cuido y esa gente necesita mucho cariño. Las personas que están ahí están para eso. Claro está, le dan su cariño, pero ellos siempre quieren más. Amén. Quieren más y cuando ya tú le haces una visita o dos, ya ellos te dicen a ti que cuando vuelve, porque ya ellos se sienten con la confianza y se sienten como, ¿cómo te digo yo? Se sienten como queridos por ti. Y esa gente a mí me encanta, pues, como a mí me gusta mucho la pintura, yo la peino, la peinaba entonces cuando iba allá, porque actualmente no estoy visitando por la situación que hay. Pero me gustaba peinarla y pintarla. Le decía, ¿te quieres pintar? De mi pintalabios, sí. Bueno, no había COVID. Te estoy hablando del año 2019. Y antes, en el 2018, sí, 2018, 2019. Para mí eso era grandioso porque solamente ver su alegría en su carita, para mí era eso hermoso. Y le pido a Dios que este virus desaparezca para que nosotros podamos volvernos a abrazarnos. Lamentablemente ya no podemos estarnos abrazando. Tenemos que cuidarnos. El virus está vigente. El hospital se está llenando de eso. Entonces tenemos que cuidarnos, tenemos que mantener la distancia. Tenemos que cuidar a nuestros hijos, porque si nosotros vamos con el virus a nuestra familia, o si no hay gente grande en la casa, sean los niños, tu esposo, quien sea, va a estar afectada. Mantener la distancia lo más posible para cuidar a nuestros hijos, a nuestra familia, porque esto solamente Dios tiene el control. Nosotros tenemos que obedecer y escuchar cuando hablan las autoridades, los ministros, y cuando hablan que tenemos que cuidarnos, debemos cuidarnos. Escuchar, tenemos que escuchar porque nos están hablando que nos cuidemos, pero nosotros no nos cuidamos, vamos a la playa, nos abrazamos uno con otro, nos tiramos arriba de otro, en todos los lados abrazados, cantando juntos y de todas esas cosas. Señores, cuídense, cuídense porque tenemos familia que nos ama mucho. Y si nosotros nos cuidamos y mantenemos la distancia, podemos vivir un poquito más. Amén. Amén. Aki nan tin otro, un Nehemías 1, 5, 6, que te dice, y dije, te ruego, oh Jehová, Dios de los cielos, fuerte, grande y temible, que guarde el pacto y la misericordia a los que le aman y guardan sus mandamientos. Esté ahora atento tu oído y abierto tus ojos para oír la oración de tu siervo, que hago ahora delante de ti día y noche, por los hijos de Israel, tus siervos, y confieso los pecados de los hijos de Israel que hemos cometido contra ti. Sí, yo y la casa de mi padre hemos pecado. O con forma tambe di intersedé, no? Kon e ta intersedé dilanti di Dios di dia i anochi. Asina tambe nos tambe tin ku hasi di dia Klaro ku si. i anochi, intersedé dilanti di Señor, konfesando. El a intersedé pa e siervonan di Israel. Amén. Pa siervo, ke men esei nan bo ta un kon bo tin ku intersedé pa otro persona. El a intersedé pa e siervonan di Israel i el a konfesá e piká. Ke men bo tin ku intersedé pa persona i su rason. Ke men ki nan bo ta claramente manera nos a bisa awor ei. Ku si e ta den prostitushon, si e tin problema ku droga, si e tin problema ku alkohòl. Nos ta intersedé pa e lokual ku e persona tin, pa Dios yud'é kit'é fi dje i pa e bin na Kristu, pa e bin na arepentimiento, pa e bin na Kristu, pa e wòrdu salbá. Kinan nos ta wak klaramente kon el a el a intersedé di dia i anochi. Amén. Amén. Anto mi ta lesa Mateo 5, aki nan ta bisa stima boso enemigo. Aki nan tambe ta un otro con e ta boso a tende cu a wordo bisa stima bo prohimo y odia bo enemigo, ma ami ta bisa boso stima boso enemigonan, bendiciona esnan cu ta maldiciona boso, haci bon na esnan cu ta odia boso. Hallo. I hasi orashon pa esnan ku ta maltratá boso i ta persiguí boso, pa boso por ta yunan di boso Tata ku ta den shelu. Pasobra e ta hasi e ta hasi su solo sali riba mal hende i riba bon hende, i ta laga awa yobe riba hende hustu i hende inhustu. Pasobra si boso stima esnan ku ta stima boso, ki rekompensa boso tin? Akinan ke men di. Nos ta bon ku otro. Mi ta stima Silvia pasobra mi ta bon ku Silvia. Sí, pero awor esun ku bo sa ku bo no por soportá, esun ku bo sa ku e ta papia di bo, esun ku bo sa ku e ta kansa bo, ku nan ta bisa, nan ta bisa bo yen ku ke ta, ke men akina ta siña nos ku nos tin ku intersedé pa nan. No, Silvia laga for esun ku ta hasi den bo kara, esun ku ta odia bo den bo kara. Ah. No, e ta bin hai E ta ruman hasi Dios bien bin. ku ku den bo kara. Ke me pasobra na trabou e ta pasa hopi, Sí, no? Tin mucho. E ta bin No ta gusta brasa bo. otro i nan ta hasié den pa ma nan ta hasi kosnan pa malo den kara di otro pa es persona sa ke no gust'é. Ke me ainda si vela ke se Ke esun ku ta hasié tristesa. den bo kara. Ke tristesa, ke tristesa. Sí, pasobra p'esei pasobra si boso stima esnan ku ta stima boso, ki rekompensa bo tin? E publikanonan tambe ta hasi meskos. I si boso kuminda boso ruman nan, so kiko boso ta hasi ku otro? E paganonan tambe no ta hasi meskos? P'esei boso mester ta perfekto meskos ku boso Tata Selestial ta perfekto. Ku nos por hasi asi? Esaki kinan e ta siña nos? Ku esunnan ku ta odia nos, esunnan manera bisa, esunnan na trabou. Nan ta hasi den kara di otro. Den bo, den kara bo ta tende nan papia. E hòf esun ta papia pa e otro tende, ke men. Ke tera palabra. Anto kiko ta nos deber di intercede pa nan, pa corta kibra Ami ta e bisa nan, maldicion e murmuracion ei? Ami ta bisa nan, ya, e e ta cansa bo, e ta fastioso, e tin su mal caracter, pero nos tin cu stim'é. Nos mester stim'é. Nos mester stim'é. Mi ta bisa E eso, mandamento nos di mester Dios, stim'é. nos tin, nos mester stima otro. Pasobra si nos ta apsta Jesus, e fruta, prome fruta ta amor. Nos mester stima otro ku nos por si si nos kier atrobe. I a dia dianan ki mi ta wak kon Dios ta move na su manera. Pasobra ora mi ta ta ku mi yu den outo, un di e yu muhe grandi ku mi tin, i mi a pone un alabansa toka, anto el a kuminsá kanta. Anto mama ni, pero mi no a bisa nada. Ma yo a escoge volumen hise un tiki mas. Y el a keda canta, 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 canta. Mi di, gloria a Dios. Pasobra mi ta intercediendo pa su alma. Claro. Mi ta intercediendo pa e bin bek. Nan ta bin na Cristo. Y mi ta bai wak e gloria di Dios que ta bai Sigur, bin sigur. bek na pia di Jesus. Jesus Paso, ta tambe. kiko ta pasa hopi biaha nos ke hasi e trabou di Señor. No. No, nos tin ku djis para keto, intercede, ora y nos laga Dios hasi locual ke tin ku hasi y nos lo wak su gloria. Y nos tin ku preocupa pa otro hende. Pa otro almanan tambe. Sí, pa, pa e hendenan. Esei ta bisa otro, busca prome reino di Dios. Osea, ke men di busca esun necesidad, busca esunnan ku tin mester, esunnan ku nos conoce, esei nos tin ku bai pa nan, intercede pa nan. Amen. Claro. Aquí me topé con Esther. Esther, Esther 2 y 3, versículo 4. Esther promete interceder por su pueblo. Y luego supo Maldoqueo todo lo que se había hecho, rasgó su vestido de, se vistió de sicilio y, y ceniza y, y fue por la ciudad clamando con grande y, y amargo clamor. Y vino hasta delante de la puerta del rey, pues no era lícito pasar adentro de la puerta del rey con vestido de cilicio. Y dice el número 3, y en cada provincia y lugar donde el mandamiento del rey y su decreto llegaba, tenían a los judíos gran luto, ayuno, lloro, lamentación, cilicio y ceniza. Era la carne de mucho, la carne de mucho. Aleluya. Ella hizo mucho, Esther, por su pueblo. Por su pueblo, sí. Pero te voy a decir, aquí yo leí en... Ya va. Interceder con gemido indecible. Interceder con gemido indecible. La oración experimenta de un intercedor debe ser llena de profundo desespero, agonía, por ver la respuesta de Dios a favor de aquello porque quiere por lo que intercede. Cuando el intercedor se identifica, es muy importante. Amén. Con aquel que quien intercede, llega el punto en donde ora con profunda porción y deseo de vencer. La respuesta de Dios sobre aquello por quienes intercede gana una posición de autoridad, y Dios moverá cielo y tierra para indicarle que su voluntad con respecto a su oración. O sea, Dios nos hace ver a nosotros que lo que nosotros hicimos con amor, como dice la hermana Silvia, lo que nosotros hacemos con amor, interceder por otra persona, hace que la persona sane, porque Dios hace el milagro. Nosotros intercedemos, ¿verdad? Pero Dios hace el milagro. Entonces la persona que estaba enferma te dice, no, ya yo me sané, yo no tengo nada. ¡Guau! Eso es hermoso. Eso es increíble. Me fascina eso. Ok. Vou ler Esther 4, 8. Tambe Mordecai a duna un kopia di teksto di dokumento ku a wòrdu publiká na Susa pa destruí pa e mustra Esther i pon'é na altura i pa orden'é pa bai serka rei i pa pidi su fabor i pa rog'é pa su pueblo. Awor na dia 5, e ora ei Esther a bisa nan pa kontestá Mordecai asina: Bai reuní tur hudiunan ku tin na Susa i yuna pa mi, yuna pa mi. No kome ni bebe pa 3 dia, ni di dia ni di anochi. Ami ku mi sirbientenan tambe lo yuna na mesun manera, i asina lo bai serka rei, lo kual no ta konforme e lei, i si peresé, mi ta peresé. Asina Mordecai a bai i a hasi manera Esther a ordená. Awor kiko a pasa ki nan? Nan intersedé, yuna, keda sin kome 3 dia i sin anochi. Pasó un di nan kier a hasi destruí e hudiunan. Pero mira ki poder tin den interseshon i ayuno. Ke men di nan keda 3 dia i 3 anochi ta intersediendo. Amèn. Amèn. I Dios ta fiel. E hudiunan a haña lokual ku e manera a pidi pa Mardoqueo ta kua e mes tur kos a bai a bai pa e mes. Mira kon e ta. Ora bo ta pidi malo pa hende e ta bin pa bo bek. P'esei, ruman, nos no mester nos no mester koe e interseshon komo algo vengativo tampoko. No. Livianamente. Ni, E ta kos serio. No, no komo vengansa ni livianamente. No. Pasobra wak kon el a hasi? El a bai pa hasi pa ma maldat i el a bira riba dje. Ke men nos tin ku tuma esaki un interseshon na serio. Intersede di kurason pa e hende. Juist. Nos tin ku intersede Ku nos ke wak liberashon na e hende. Amen. Un kambio na e hende. Amen. Liberashon kompleto ku ora mi ta wow. Mira kon Luis a kambia. Ta Señor so por a kambia. Amen. Amen. Pasobra ta nos interseshon, ta nos tin ku intersedé di kurason. Un kurason limpi, un kurason puro, ku nos kier di bèrdat e hende kambia. I wak e diferensia, no? El a bai hasié pa malo i wak kon Esther a hasié. Di kurason i sinsero dilanti Dios sin tene miedo. Ke Pa men el a defendé, bai p'e, pa defendé pa otro hende. defendé i bai p'e, Sí. pa defendé pa su pueblo no wòrdu matá. Matá. Wak kon el a hasié pa su pueblo no wòrdu matá, e no a wòrdi. Kuòri ke men si nos peresé, nos ta peresé. Pero el a bai den e ayuno i orashon Tres tres dia dia. i tres anochi. Anto anos pa un dia nos a keha hamber. Ah. I nos ke tantu kos pasa. Nos ke hopi kos pasa, pero nos ke bai ni sikiera un par di dia. O nos no ta El a nin. bai tres dia stret. Bai den e presensia di Señor. Tres Ku un dia kurason stret. sinsero. E si a bai sinsero. Stret tres dia. Pasobra Señor konosé nos kurason. E sa si nos ta intersedé ku bèrdat nos un kambio o nos ta intersedé pasobra ya. Señor bo sa, no, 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 nos ta. Nos ta hacié pasobra nos ta sincero di nos corazon cu nos kier cambio den e hendenan cu nos ta intercede nan bida. P'esey nos tin cu coge un schrift skibi nan nomber, halsa nan dila, Señor, ami no por, pero abo si por. Señor, bo conoce su corazon, bo conoce su bida, bo sa con e ta pasando den. Pero abo, Señor, cambié, mustra bo gloria, mustra cu nos ta sirbi un Dios bibo, pensa cu nos sirbi un Dios cu ta contesta, cu ta cambia. Intercede y keremi. Señor ta contesta. Seguro, seguro. Eh, normalmente pues eso pasa a diario y pasa siempre y pasó 2000 años atrás. ¿Ok? Eso siempre va a existir porque el enemigo existe y existe Dios. Existe Dios y el enemigo, entonces las 24 horas trabajan al mismo tiempo. Mientras Satanás usa a la persona para hacer daño, Dios hace la, el intermedio para que Satanás se quede quieto porque molesta demasiado. Y entra, porque hay personas que hacen cosas que no la quieren hacer, pero el espíritu que hay dentro de ellos hace hacerlo. A mí en realidad no me gusta mucho de eso, porque me gusta hablar del amor, como que es más bonito, es más chévere. La posición y favor de otros siempre serán necesarios, siempre los intercedores serán necesarios en nuestro diario vivir. ¿Por qué? Porque ningún día se parece a otro. ¿Ya? Por eso dice que serán siempre los intercedores serán siempre necesarios. Son aquellos que cierran la puerta y oran al Padre que está en secreto. Ellos oran en secreto a su Padre. Y la recompensa, y Dios le da la recompensa en público. Especial del intercesor que se dedica a orar por los demás. Todos oramos por uno, por los otros, como manda la palabra de Dios. Pero debe vencer tres cosas. Es un intercedor de oficio. ¿Cuáles son? Romanos 8:26 dice que el Espíritu intercede por nosotros. Jesús es el único mediador entre Dios y el hombre. La iglesia en él, en el medio de la expansión de Cristo en la tierra, por medio del Espíritu Santo. La oración intercesora genuina se lleva a cabo orando en el Espíritu, o más bien cuando el Espíritu ora a través de nosotros, el poder de Dios. Amén. Investigando, a mí me encantó eso de verdad, investigar. Y hay mucho más. Hay mucho más que eso. Mientras más uno lee, como que uno se emociona y wow, me encantó. Hay, wow, yo voy a seguir, aunque ya este no, no, esto no va, yo voy a seguir investigando sobre eso. Me gustó mucho. Esa palabra ta bisa nos escudriñá. Escudriñarla. Escudriñá su palabra. No apartá e buki for di nos. Pero meditá di Pero mas meditá den dje. Di Bueno, dia i di nochi. Di dia i di nochi. Yo voy a aprovechar la oportunidad que yo sé que nuestros pastores, nuestra congregación están mirando y toda la persona de Aruba y del mundo, porque hay muchas personas fuera de Aruba que ven este programa, para darle la gracia a nuestros pastores por ayudarnos a tener esta hora de, tra- de, de poder hablar de la palabra de Dios, porque es una manera de que nosotros podemos, debemos, debemos entrar en la palabra, porque si, si nosotros no escudriñamos, no escudriñamos la, la Biblia, ¿cómo vamos a hablar de, de lo que no sabemos? Tenemos que hablar, tenemos que hablar de, de, de la Biblia, de, esa, de esas mujeres valientes y esos hombres valientes, ¿verdad? Que, que hicieron muchas cosas lindas. Y entonces quiero darle las gracias a nuestros pastores por, por la oportunidad, a Radio Conexión Sobrenatural. Y nos sentimos, yo sé que todas nosotras nos sentimos satisfechas y, y, ricamente complacida, bendecida, bendecida, complacida y todo, porque es una bendición poder ayudar a los demás. De una manera, también a mí me gustaría que aquella persona que, que tienen un vicio, que se sienten que ya el mundo se acabó y que no pueden dejarlo porque piensan que, que esa es su vida y que ya que ellos son así, tienen que seguir así. No. Deja, deja ese vicio. El vicio no te va a llevar a nada. Deja ese vicio y entrega tu corazón a nuestro Padre Celestial. El mundo no te va a dejar nada. Deja eso y ven a los pies de Cristo para que vea lo bonito que es la palabra. El camino de Dios es el mejor camino. Mira que están pasando tantas cosas y ustedes lo están viendo. ¿Por qué no cambiar? La droga, ¿a dónde te lleva? Te lleva al abismo. El alcohol, ¿a dónde te lleva? Al abismo, a una muerte lenta. Se te daña el hígado, se te daña todo. La gente te ve, tus hijos te ven, tu familia te ven. La juca, deja eso, por favor. Tú no estás haciendo, te, te, estás sintiendo bien con eso, pero recuerda que tarde o temprano te puede venir un ataque al corazón. Y, no estás, y, la satisfacción para morirte, para eso deja eso y, y pídele a Dios, porque cuando uno le pide a Dios que uno quiere dejar algo, te aseguro con certeza que sí es, Dios te está escuchando, que Dios sí te escucha y que Dios sí te ama. Y te lo digo porque yo tomaba y era para mí un deleite. Y no era un deleite, eso era Satanás, un espíritu que yo tenía de alcohol. Y yo le pedí al Señor. Cuando yo pido, cuando yo le digo algo, es porque ya yo lo viví. ¿Y qué sucede? Que cuando tú le pides a Dios de corazón, tú le dices, yo no quiero seguir esta vida, esto no sirve, Señor, guíame, Señor, yo te necesito, Señor, haz lo que tú quieras conmigo, yo, yo estoy lista para ti, me entrego a ti, escribe el no, mi nombre en el libro de la vida y no vuelva atrás nunca más y sigue el camino de Dios y verás, verás qué bien te va a ir en esa nueva vida. Te lo digo porque yo lo hice. Y yo no vuelvo atrás. Nunca, jamás. Amén. Amén. Vamos a leer Daniel 10, 10, 13. I mira un man a mishi ku mi i a pone mi riba mi man i riba mi rudia. Tur na temblamentu i el a bisa mi, O Daniel, hòmber masha stimá, komprendé e palabranan ku mi ta bai bisa bo. I lanta para pasobra mi a wòrdu mandá serka bo awor. I ora ku el a papia e palabranan aki ku mi, mi a lanta para, tur na temblamentu. I e ora ei el a bisa mi, No tene miedu, Daniel, pasobra for di promé dia ku bo a pone bo kurason pa komprondé esaki i i pa humiyá bo mes dilanti di bo Dios, bo palabranan a wòrdu tendí. Amén. I mi a bin komo kontesta riba bo palabranan. Ma e prens di e reino di Persia tabata stroba stroba mi 21 dia largu, i mira, Miguel, un di e prensnan prinsipal, a bin yuda yuda mi, pasobra mi a keda ayanan serka e reina di Persia. Ke men di. E ta hasi orashon, enemigu a want'é, pero Señor a leg'é lòs. Ke men di tin biaha nos no ta mira algu, pero nos tin ku sigui près. Nos tin ku sigui près, sí. Pero kinana e ta bisa, enemigu kier a pura, pero Señor a bisa ku e ta kontestá na Juan dieskuater, diestres. Ke men nos tin ku keda perseverá, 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 perseverá te ora ku nos wak e kontesta. Señor no ta kontestá nos ora ku nos ke. E ta kontestá nos ora ku e ke. Paso kontestá ku e ta kontestá, paso el a bisa ku e ta kontestá. El a bisa ku e ta hasié. Pero e sa e dia, e sa e ora, e sa e minüt, e sa tur kos. Pero ku e ta kontestá, e ta kontestá. Amen. Amen. E ta hasié na e momento ku e kier, pasobra e ta Dios. Amen. E sa e momento korekto pa hasié. Pasobra hopi bia nos ta pensa nos kier e konan awo, pero kisas si bo haña awoki, e ta no abe awoki, bo no ta bay por maneh'é, bo no ta bay sa kon pa deal kuné. P'esei e sa kada kos ku ta bay kontestá bo, kada orashon, kada interseshon, e sa e tempu perfekto ku e ta bay kontestá. Ami a yega di skucha testimonio, si mi ta kòrda e pastor ku nos sigui di Colombia. Sí. Su mama ku su ruman muhé ta intersedé tur mardugá p'e. Sí. Ki ora el a bini na Cristo? Ora ku e mama a fayesé. Es desir, e no a bin promé. El a bin ora e mama a fayesé. I kiko el a hasi? El a apliká tur lokual el a wak e mama hasi komo un kristian i tende lokual e mama ta kon e mama ta ta ora, kiko e mama ta ta hasi. El a apliká tur, tur, si bo ta kòrda el a apliká tur, tur kos el a apliká. Di e palabra. Di e palabra i el a tuma tur ehèmpelnan di su mama ku su ruman muhé ku a intersedé p'e. Mi ta kòrda el a bisa bon kla, un hòmber a para dilanti su kara ku un arma puntá na su frenta kla pa mat'é. Pero e ta tin un mama ku un ruman intersediendo e momento ei p'e. Keme nos interseshonnan nos mester tin duna nan valentes. I sa ku ora bo ta intersediendo e kontesta ta bin. Aha, pasobra na Mateo 6, 6 te 7 ta bisa, Ma abo, ora bo hasi orashon, bai den bo kamber di mas paden, i ora bo sera bo porta, hasi orashon na bo Tata ku ta skondí, ku ta den skondí, i bo Tata ku ta mira den skondí lo rekompensá bo. I ora bo ta hasi orashon, no keda ripití palabranan manera e paganonan ta hasi, pasobra nan ta kere ku nan wòrdu tendí pa motibu di kantidat di palabra. Amen. Ke mi kere bisa nos, ora nos hasi orashon, bai den kamber, te patras, skondí. E ta rekompensá. Amen. Intersedé. E ta kontestá. Mi ta bai lesa loke ruman Fara a bisa ora ora ku nos ta dos. Otra de Mateo 18, 19. Otra vez os digo que si dos de vosotros se pusieren de acuerdo en la tierra acerca de cualquier cosa que pidieren, les será hecho por mi Padre que está en los cielos. Así E ta es. así. E ta No así. distingo ku Señor No kòrda bo pidi, no bisa. pida, pidi full ingles, I no no bisa bisa Señor dos. kòrda. Bo bisa kaminda dos. Dos. Nos entreda, bo ta kontestá. Kòrd'é su palabra. Ami a tin un testimonio kon Silvia tambe ta testigo komo a intercede pa mi mama. Amen. Mi mama no a bini, amo a bini a Cristo prome ku mi mama, ruman, i mi a intercede pa mi mama. Tur mardugá nos tabata ora, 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 intercede pa mi mama, te ku un dia el a bini na Cristo. Amen. Ta Silvia ta testigo. Te mainta nos ta Te ora. mainta, di mardugá te mainta, tur dia, tur dia. I mi a wak, el a bini na Cristo i te ainda ta na Cristo. E no a bai bek nunka mas atras. So nos a Nos a intercede ora intercede. i kere ku Señor a hasi e Si obra bo tin kaba. un interseshon dilanti di Señor, no par'é. Sigui Sigui. pusha, sigui pusha, pasobra lo bo wak kon Dios lo obra den bo bida. Si bo tin un versíkulo? Claro. No, testimonio. Amén. Mi hermana le dijeron que tenían que hacerle ciertos ciertos exámenes porque ella podía morir del corazón y una cantidad de cosas. Ella, ella me llamó y me dijo, mira, manita, está pasando esto y esto. Yo le dije, mira, Eso es mentira del enemigo. Eso es para que tú te vuelvas loca. No, eso no es así. Pero Dios mío, me salió ese... O sea que creo que me asusté demasiado o Dios me habló en ese momento, pero le dije, no, no puede ser, no puede ser. No, que hay que hacerme, tú sabes que el que le hacen el cateterismo, el cateterismo, yo ahí me vuelvo media lengua para decir eso. Bueno, casi nadie se salva de eso, porque eso viene por la vena aorta. Así, eso viene de acá, sí, bueno. Entonces ella estaba Ajá, ya tú sabes. Entonces, bueno, ella estaba sufriendo mucho y ay, que sufro del corazón. Y yo, que no diga eso, que tú no sufres del corazón. Dios va a sanar tu corazón. Y comenzamos, eso no meses atrás, y vamos a comenzar, mira, vamos a comenzar a orar porque un corazón nuevo, y no diga con tu boca, no declare que tú estás enfermo del corazón. Tú estás bien y Dios te va a poner un corazón nuevo. Pues estuvimos orando todo ese tiempo para un corazón nuevo y hoy le hicieron el examen después de varios meses que ella, su corazón está mejor que el del médico. Santo Dios. Amén. Gloria a Dios. Amén. Pero te voy a decir una cosa. Se le pagó un precio. Hubo que pagar un precio, ayuno y oración. Amén. De su, mira, ay Dios mío, gloria a Dios. Intercede por Yo persona, su hoy, corazón. glorifico y le doy gracias a Dios, a nuestro Padre Celestial, que es tan bueno, que es tan glorioso, tan guau, tan maravilloso. Estoy muy feliz por hoy, por el día, por, por el día de hoy, porque hoy ella me dijo, te mando este mensaje para que sepa que yo no tengo ningún problema en mi corazón. ¡Guau! Yo le mandé corazones, le mandé así cabecita, le mandé manito, le mandé de todo, porque estoy feliz. Amén. Amén. Porque tú sabes lo grande que es que ella todos estos meses, tu, que no, que sufre de corazón, que no, que le van a hacer no sé qué, que le van a hacer yo. Olvida, no te van a hacer nada de eso. Pero yo se lo decía con una Certeza. seguridad, igual que mi cantico, demuestra tu fe. Yo demuestro mi fe cada rato y yo creo que el Señor me apoya. Y yo creo que todos nosotros, todos, tenemos a Dios en nuestro corazón. Que si nosotros le pedimos a Dios con fe, Señor, sana a mi amiga, sana a mi vecina, sana a mi mamá, sana, sí se sana. Porque cuando uno ora, intercede por otro, Dios está ahí. Y está aquí dentro de tu corazón también. Y Él te va a sanar, pero tú tienes que tener la fe. Pero si tú dudas, olvida que no va a pasar. No puedes dudar ni un segundo. Incluso cuando hay un enfermo y hay muchas personas, hay que sacar a esa gente de ahí. Porque de uno de ellos que dude, no va. No va, no, no, no hay sanidad. La sanidad va cuando, por ejemplo, que nosotras tres vamos a un lugar, o cualquiera tres, puede ser pastores, pastora, cualquier cristiano, y que no sea cristiano también. Le pide a Dios con amor, Señor, sana a mi familia, sana. Y sí, Dios escucha. Pero si tú dudas un segundo, olvídate. El milagro no va. Tú tienes que estar en fe, creer, creer que Dios lo va a hacer, porque eso es lo que a Dios le gusta, que tú creas, porque Él vive dentro de ti y Él te ama y Él no quiere verte llorar. Cuando nosotros lloramos, Dios está triste, porque Él no nos quiere ver sufriendo ni llorando, Él no quiere ver alegre, Él no nos quiere ver enfermo. Por eso no tenemos que estar enfermos tampoco. Espíritu de enfermedad fuera, en el nombre de Jesús. Amén. Amén. Pues sí, se han recibido diciendo, el doctor, el doctor te mal noticia sobre la haya. Sí. Nada bem sabe nada direito. Profetizar maleza de bobo curpa, profetizar tu sorte com estranho de bobo curpa. E sempre se vê sabe, ora que o botin Espírito Santo de Deus tá Amén. de bo, então um espírito não tem nada. Ya. Que me ensina não tem nada, não tampouco não tem nada. Claro. A mim tem uma gente mi curpa tá dolor. Pero me da lava paia, me da así cas limpi. Pues imaginarme pequeña, ay, me tiene dolor. Ay, me está malo. Ay, mi tin doló. Anto mi ta keda haña No. mas i mas doló. Hay que espantarse. ¿sabes? Ah, mi ta lanta, bai traha, bai laba paña, hasi esaki, hasi esaya. Pasobra mi no por bisa. E diabel ta skucha. No. I e ta Aumenta e doló. dobel, e ta Eso es lo que él aumentá bo quiere, doló. eso es lo que él quiere, que, ah, tú estás mal, así quédate ahí, para que no trabajes, quédate ahí en la cama. Y va peor, peor, peor. No, sacúdete, date un baño, haz una oración y dile, Señor, te necesito, ayúdame ahora. Amén. Y Dios, hay una persona que me dijo, oye, pero tú molestas mucho a Dios, digo yo, que yo molesto a Dios. Eso es mentira del diablo. No, yo no molesto a Dios. No, Dios, Dios gusta. Dios, le gusta que yo lo llame y todo el mundo, tú mismo llámalo. Llama a Dios, que Dios está ahí para ayudarnos, para protegernos, para cuidarnos, para hacernos sentir bien, no para hacernos dolor. Él quiere, nosotros estamos bendecidos por Él. A través de Él tenemos la bendición de Él. Y a Dios no le gusta que estemos llorando ni tristes. No, no, tú estás equivocado. Y Dios le encanta que lo que le pidan. Así que Amén. comienza tú a pedir también. Amén. Ah, Dios ta gusta, pero nos ta einan ta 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 mele mele ku ne ke ven, nos ta einan ta papia kuné, ta ora, ta kanta. Dios gusta pa nos ta den komunikashon Claro que kuné. sí. 24 no ta molestié, nos no ta molestié ni un rato. Amén. Mira kiko ta bisa na Jeremia 32, 17, 27. Ai, Señor Dios, mira, abo ta, abo a traha shelonan i tera pa medio di bo gran poder i pa medio di bo brasa extendí. Nada ta muchu difícil pa bo. Amén. Amén. Awor na 27 ta bisa tambe, Mira, ami ta Señor, e Dios di tur carni. Acaso tin algo cu ta muchu difícil pa mi? Y ora nos ta bay na Romano 4, 17, nos tin cu, e palabra ta bisa nos bon cla, nos tin cu yam'é den existencia. Amén. Romano 4, 17. Romano 4, 17 ta bisa asina. Pero nos tin ku ora ku su palabra. Amén. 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 Su palabra no tin ku ser sin cumplir. Entender pe almanan ku su palabra. Señor, bo ta Dios de carne di Petra, bo ta Dios di carne di Federica, bo ta Dios di... Menciona nan nomber. Eso e ta Dios di nan carne. Mira aki Romano 4, 17 ta bisa. Manera ta para skibí, ta para skibí, Mi a hasi bo tata di hopi nashon, den bista di esun den kende el a kere, esta Dios, kende ta duna bida na e mortonan i ta yama na eksistensia loke no ta eksistí. Ke mi nos tin ku bisa, Señor, danki, so bo a kambia Petra kaba. Señor, danki, pasobra bo a kambia. Ke mi i ora nos hasi e Ora nos intercedé asina, nos tin cu kere cu Señor a contestá nos. Amen. Amen. Pasobra el bisa Amen. cielo y tera lo pasa, pero su palabra sí lo no pasa. Y nos ta intercedé ora cu su palabra. Amen. Para. Amén. Por eso yo digo, yo le pido y le sigo pidiendo y le pediré todo el tiempo Amén. mientras tenga aliento. Porque dice en Mateo, pedí y se os dará, buscad y hallaré, llamad y se abrirá. Porque todo aquel que pide, recibe, y el que busca, halla, y el que llama, se le abrirá. ¿Qué hombre que hay de vosotros que si su hijo le pide pan, le dará una piedra? ¿O si le pide un pecado, le dará una serpiente? Pues si vosotros, siendo malos, sabéis dar vuelta, buena dádiva, vuestro hijo, cuanto más vuestro Padre que está en el cielo dará buena cosa a lo que le pidan. Así que todas las cosas que queráis que los hombres hagan con vosotros, así también haced con ellos, porque esta es la ley y los profetas. Por eso yo lo voy a pedir todo el tiempo, Amén. porque Dios, uno le pide y Él te da. Sigur, sigur. Tú le pides, puede ser finanza, puede ser sanidad, puede ser alimento, y de repente que tú no estás esperando, te llega un mensaje. ¿Qué estás haciendo? ¿Estás en la casa? Sí. Ah, bueno, ya voy para allá. Y te llega una bendición de comida. ¿Quién lo hizo? Jesús. Porque, porque tú le pediste a Jesús. Entonces Dios puso en el corazón de esa persona para que te traiga el alimento. Entonces, ¿por qué no hay que pedirle a Dios? Hay que pedirle a Dios, señores. Es que cuando tú le pides a Dios, tú estás reforzada. Pero si tú no, si tú no le pides, porque tú piensas que le estás pidiendo mucho, pero nuestro Padre Celestial, allá, él, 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 él es del universo, allá hay de todo, él no, él no necesita nada, nosotros necesitamos. Y como Él lo tiene todo, nosotros debemos pedirle a Él, a nuestro Padre que está en los cielos, de rodillas, Señor, te necesito, tú sabes que yo necesito esto, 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 eso está en tu mano, Señor. A que sea tu tiempo perfecto, porque tú eres que sabes, Señor. Te, lo, te necesito ahora para que me ayude, Padre, porque tú estás viendo mi situación. Y Dios lo hace. Amén. Ese, esa es mi creencia y yo espero que la persona entienda que Dios no se cansa ni se cansará nunca de ayudarnos a nosotros, porque somos sus hijos. Amén. Nosotros no cansamos de nuestros hijos. No. Bueno, entonces Dios no se cansa de nosotros. Amén. Amén. Mi ta manda un saludo pa esnan ku ta bezig ta wak nos. Pastor Ezequiel, kon bai? Hello. Oya. Hola. Robert pastora. Medina. Saludos. Sharon Gómez. Saludos. Calvin Catlin. Saludos. God bless you, ruman. Nos personanan ku ta wak nos live Amen. awokinan. Bendishon pa boso tur. Nos ta spera ku e palabra ta edifikante pa boso, ku Amen. yuda boso den interseshon. E ta nesesario intersedé. E ta hopi nesesario. I aparte solamente intersedé, ora bo ta intersedé, apliká ayuno tambe huntu Amen. kuné. Awor mi Lo bo wak e quiero resultado. lesa na Mateo 9. Bo ta acorda, e ba bisa, e señora ruman a bisa ku bo ta molestia Dios. Ajá. Anto bo tin ku bisa esaki. I Hesus tabata pasa den tur e statnan i e pueblitonan i tabata siña den snoanan i proklamá e evangelio di Reino i kura tur sorto di enfermedat i tur sorto di malesa. I ora ku el a mira e multitutnan el a sinti kompashon pa nan, pasobra nan tabata kansá i plamá manera karná karné sin wardadó. E ora ei el a bisa nan, el a bisa su disipelnan, E kosecha Amén. ta masha grandi, ma trahadó ta poko. Asina e. P'esei e ta pidi Señor di e kosecha pa manda trahadó na su kosecha. Ke men di e señor e ruman, bo tin ku bis'é ku Señor ta buska mas pa intersedé, pa ora nos no ta kansá. Al kontrario, e ta stima, e ta stima ora nos ta ora intersedé pa ku e almanan. E ta stima ora nos ta preokupá pa ku e famia di hende na nesesidat. E ta stima. Amen. Amen. Así es. Wak e ta bisa, e kosecha ta masha grandi, ma trahadó ta poko. Rumannan, abo ta skucha, no tin trahadó. Schrijf, Hesus Schrijf in. ta tuma bo. Mene bo bisa, Señor ata mi aki, e ta hasié. Amen. Amen. Ruman Farah tin un último versículo. Roselis tambe ta wak nos. Buenas noches, Roselis. Saludos. Roselis, God bless. Esto es, no es, la fe de la mujer canea. Saliendo Jesús de allí, se fue a la región de Tiro y Sión. He aquí una mujer canea que había salido de aquella región, clamaba diciendo, Señor, hijo de David, ten misericordia de mí. Mi hija está gravemente atormentada por demonios. Pero Jesús no le respondió palabra. Entonces, acercándose a su discípulo, le rogaron diciendo, Despídela, pues, da voces tras nosotros. Él respondiendo dijo, No soy el, el enviado, sino la oveja perdida de la casa de Israel. Entonces él vino y se postró ante él, diciendo, Señor, socórreme. Reco re respondiendo, él dijo, No está bien tomar el pan de los hijos y, echar, y echarlo a los perrillos. Y ella dijo, Sí, Señor, Pero aún los perrillos comen la, la migaja que caen de la mesa de su amo. Entonces respondieron, respondiendo Jesús le dijo, Oh mujer, grande es tu fe, hágase contigo como quiere. Y su hija fue sanada desde, desde, desde aquella hora. Por eso la palabra lo dice, acudir a Jesús porque Él lo puede todo. Y si tú tienes fe, aquí lo dice, la fe de la mujer canea, canea está en Mateo 21, en capítulo 15, versículo 21. Lo pueden buscar ahí. La fe de la mujer canea. Por eso yo le seguiré pidiendo al Señor, porque Él, Él escucha y Él es Dios. Y Él es poderoso. Y Él todo lo puede. Entonces nosotros tenemos que pedirle a Él, porque no, no, tenemos que pedirle a nadie más que a Él. Porque Él es nuestro Padre Celestial. Y Él es un médico por excelencia para cuando nosotros estamos enfermos. Amén. Amén. Anto, esei ta kos ku nos tin ku intersedé ku Señor. No bai konta bo bisiña, no bai konta bo kolega. Intersedé den e presensia di Dios. Amén. Pasobra mi ta bisa, bo bisiña por pone den diario. Tur e ta por konta otro hende. Pero si bo ta intersedé abo ku Señor, e orashon ta wòrdu skuchá i Dios no ta bisa niun hende nada. Anto mira ke ta bisa nos aki nan. No preocupa boso mes anto bisando kiko nos lo come, of kiko nos lo bebe, of kiko nos lo bisti, pasobra tur e kosnan aki e paganonan ta buska, ma boso Tata Celestial sa ku boso tin mester di tur e kosnan aki. Ma buska promé e Reino di Dios i su hustisia, i tur e kosnan aki lo wòrdu añadí na boso. P'esei no preokupá boso mes pa e dia di mañan, pasobra e dia di mañan lo preokupá pa su mes. Kada dia tin sufisiente problema di su mes. E Palabra ta bisa ke men di bo intersedé, no preokupá. Ki bo hasi, no preokupá. Intersedé, Señor ta kontestá. Amèn. Amèn, aleluya. Ki ta intersedé? Ora pa esunnan ku ta pèrdè ifo. Ora pa e famianan den bo kas. E situashon ku nan ta den, e problema ku nan ta den. Hasi e orashon, intersedé. Señor, kambia Federico, kambia Pablo, kambia Petra. Kambia bisiña. Kambia bisiña. Kambia bisiña. Kambia mi yu, kambia mi nieto. Mira loke abo di un kambia den mi kas ainda. Kambi'é. Kamindo, intersedé, ora. Sklama, i e ta kontestá. Amen. Ruman Farah tin un último versíkulo? No. Bueno, nos ta yega na final di e programa. Amen. Nos ta bai ora pa nos sera e programa. Tata, mi ta yama bo danki, Señor. Sí, Señor. Danki pa e palabra di awenochi. Intercedé, Sí, Señor. Señor. Bo a trese tur lokual bo ta ta kia pa nos a papia awenochi, Señor. Danki Señor pasobra nos mes a siña di fe dje Señor y pa tur esnan cu ta wak nos y scucha Señor pa nan tambe por siña fe dje Señor cu ta bo palabra Señor guiando nos con pa intercede Señor con pa haci'e Señor wak con tur locual nos a lesa tur tabata intercede pa e otro persona pa e otro pueblo pa e pueblo pa e persona pa e pueblo pa e pica di e persona pa e pica di e pueblo nos tin cu intercede Señor yuda nos pa cada dia Nos intercede den bo presencia, Señor, Sí, Señor. que porta cerrá, Señor, den cámara, Señor, den Sí, bo Jesús. presencia, Señor, pa nos intercede y nos lo wak Sí, bo gloria, Señor. Sí, Señor. Señor. Nos lo wak bo gloria, Sí, Tata. Jesús. Mi ta yama bo danki pa tur esnan ku wak nos awe nochi, Sí, Señor. Señor. Ku nan tambe por intercede pa nan famia, aunke nan a hasi nan daño, nan a hasi nan doló, nan a laga nan abandoná den momento ku nan mas a tin mester di nan, intercede pa nan. Pa Dios cambia nan curason y lo bo wak e gloria di Dios. Amen. Señor danki Tata Santo danki Spiritu Santo Señor nos tin cu intercede pero e intercesion ta bin combina cu e ayuno tambe Señor Sí, Señor. den nomber di Cristo Señor Señor. mester intercede pero mester ayuna Sí, pasobra mira Señor. Esther mester bay tres dia di ayuno Sin come, sin bebe, Señor. Ke men di o nos intercede, ta necesario ayuna pa kibra, pa sosorte cu e palabra di bisa, solamente cu ayuno y oracion nan lo wordo libera, Señor. Sí, Señor. Señor, ora nos ta intercede, nos tuma un tempo. Bisa Señor fortalece nos pa e ayuno, pa nos kibra garna e cadenanan cu tin nan mara Señor, cu nan no por laga los Señor. Pero si nos intercede sinceridad den nos corazon cu ayuno Señor, nos sa pasobra bo a bisa den bo palabra cu bo ta contesta lo bo hacié Señor, y nos sa cu bo ta hacié Señor, cu bo no ta gaña. Nos bisa bo danki Tata Santo, danki Señor, danki Spiritu Santo, danki Señor pa e resto di anochi aki Señor, danki pa delas un palabra cu a tochi cada di radio hendenan cu a scucha Señor, cu e palabra nan scucha, cu e palabra lo haci un cambio den nan bida Señor, den nomber di Cristo Señor, pasobra bo a bin pa haci un cambio den nos bida Señor, den nomber di Cristo Jesus, amen. Amado Padre Celestial, Santo tres veces Santo, gracias Señor, gracias por este, por este tema Padre de la Gloria, del interceder por los demás, Señor, interceder por nuestro prójimo, Padre de la Gloria. Gracias, Señor, porque nosotros debemos siempre interceder, Padre, porque cuando nosotros intercedemos, tú escuchas, Padre, tú escuchas nuestra súplica, nuestro sufrimiento y nuestro dolor por, por la persona que está enferma, Padre de la Gloria. Oh Señor, yo te pido en este momento, Padre de la Gloria, intercediendo por toda la persona que en estos momentos están en el hospital, Padre de la Gloria. Dale la sanidad, sea COVID, se llame como se llame, sea lo que sea. Padre de la Gloria, dale sanidad que los que están en las casas, Padre de la Gloria. Yo intercedo en el nombre de Cristo Jesús por toda la persona que en estos momentos están sufriendo un dolor, Padre, sea de cualquier parte del cuerpo, Padre. Oh Señor, tú que tienes el poder, tú eres un médico por excelencia, Padre de la Gloria. Oh Santo eres tú, maravilloso Dios, Padre. Oh, dale la sanidad, solamente tú lo puedes hacer, Padre. Yo me paro en la brecha, Padre, por todos los enfermos, Padre. Oh, qué difícil cuando uno se siente en una cama enfermo, que uno no puede pararse, Padre, que uno no puede caminar, que uno no puede hablar, Señor. Eso es triste, Señor. Dale la sanidad, Señor, porque tú, tú eres poder, tú eres poder, tu poder, tu poder es grande y maravilloso, Padre. Dale la sanidad en el nombre de Jesús, Padre, porque tú eres bueno, porque tú eres santo y tu misericordia son todos los días, Señor. Oh, gracias, Padre. Te pido en estos momentos también por nuestros pastores, Padre, por, te pido por los discípulos, te pido por, por, el grupo de alabanza, Padre, para que tú le sigas dando la fuerza, Señor. Oh, yo te pido, Señor, por toda nuestra familia, por mis hermanas aquí también y por todas mis hermanas de la iglesia, en el nombre de Jesús. Padre, gracias por todo, Señor. En el nombre de Cristo Jesús, bendícenos, cuídanos, protégenos de todo virus y de toda mentira del enemigo. En el nombre de Jesús. Amén y amén. Amén. Aleluya. Pasa un felis anochi. Dios bendiciona boso. Dios bendiciona cada un di boso. No lubida mañana mainta. Servicio di mañana mainta. 10. 10 or di mainta y 6 or media tardi. Amén. Bosnan ta mas cu welcome. ¿Y el lunes? 6 or y media. 7. 7 or. 7 horas. Oración. Oración, importante oración. El lunes a las 7 lo esperamos también en la iglesia Movimiento de Gloria. Jaranson. Y Jaranson con nos estudio bíblico. Estudio bíblico poderoso. Tan necesario pa Amén. escudriña y lesa e palabra. Y comparti hunto. Amén. Paso cada biaha cu nos comparti hunto, cada un ta haya un revelacion y nos ta siña di palabra. Di palabra. Amén. E palabra a bin pa cambia nos, transforma nos, libera nos, haci nos liber, liber. E palabra. Di Génesis te Revelacion. Amén. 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 Hasta buena nochi. Buena nochi. Buena nochi. God bless. Bendicion para todos.